Khristu sungah kong it thuzui ute naute aw, tuni i zak lungdamna Lai Siangtho in ah John a lian 17, a neu 11 panin ah 19na ciang ahi hi. Hih Lai Siangtho in ah Topa Jesu amah le amah a kipiakkhiat ding nitak in a nungzuipite tawh a omkhop laitakin ah a Pa kiangah a thungetna, priestly prayer a kici a thungetna sung panin ah a kisim ahi hi. Hih ama i thungetna saupi sung panin ah eite in ah a neu 11na pan a 19na ciang lakha in ah a kisim hi a, tua tungtawnin ah tawmcik khat i lungngaih ding in ah bang om hiam cih leh, a masa penpen in ah Topa Jesu in ah ama i nungzuite, ama i thugen a um mite pumkhat a suah nading in ah a masa penpen in ah thu na ngetsak hi. Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin amaute zong pumkhat ahih cih nading in ah thu kong ngen hi, na ci hi. Pasian thuzui, Pasian thu um Khristian i hihna ka le kipumkhatna, pumkhat suahna in ah a thupi mahmah ahihna thu hih mun santakah i mu thei hi. Tua ahih manin ah Pa aw, nang le kei pumkhat i hih mah bangin Pa Pasian le Tapa Pasian in ah a kikhen thei lo Pa khat ahihna hong lak a, tua khat ahihna tungtawnin ah ama thu a zuite zong khat mah ahi ding, pumkhat, sa khat a suah ding pen Topa in ah lunggulh hi cih i mu thei. Tua manin ah tuni i Khristian nuntaknate ah Topa i hong thungetsakna in ah bangzah ciangin ah tangtung a, bangzah ciangin ah ama i thu a zui a umte in ah nuntakpih hiam cih i lungngaih kik ding thupi hi. Tua manin ah Khristian cih in ah Topa Jesu thu a um mi tampi tak i omna sungah pumkhat, sa khat i suah theih nading in ah bangzah ciang kihanciamin koi mun, koi dinmun ah kitung hiam cih tuni in ah ki-et phat ding kisam hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in ah bang gen leuleu hiam cih leh, hih mite, hih ka nungzuite, ka thu umte leitungah om lai, leitungah ahi lo hangin ah leitungah om lai ahih manin amaute adingin zong thu ka ngetsak hi, ci hi. Topa Jesu in ah bang gen lai hiam cih leh, amaute hih leitung panin ah a lakhia dingin ah hong ngen ka hi kei hi. Leitung panin ah lakhia ding a ngen hi lo. Cinopna in ah haksatna, gimna, tawlna tampi takte tawh a kipelh ding a Topa Jesu thu ngetsak hi lo a, hih haksatna, leitung haksatna, leitung dahna kahnate a phul zawhna, a nan zawhna, a thuak zawhna dingin ah Topa in ah thu ngetsak a, tua bek tham lo in leitung i mawhzonna sungah leitung i mawhsakna tawh a kipelh zawh nadingin ah Topa Jesu in ah thu hong ngetsak, eite adingin ah thu hong ngetsak ahihna thu zong kimu thei. Leitung i cih tak ciangin ah i theihsa mah bangin ah a kisia leitung, mawhna tawh a kidim leitung ahi zongin ah hih leitungah ei thu um mite in ah leitung i nuntakzia, leitung i paiziate a zui hi lo in ah Pasian i zia, Pasian i thu, thuman thutak tawh hih leitung mite, leitungah a nungta, leitung paizia eite in ah a zo i hih zawh nadingin ah Topa in ah thu ngetsak ahi hi. Tua khit tak ciangin ah Topa Jesu in a thumna ah, nangmah in kei nong sawl mah bangin ah amaute leitungah ka sawl hi, ci. Topa Jesu i sawlna, ama thu a zui, ama thu a um bek hi lo in ah, tua mah ama i thu, thuman thutak a tangko ding le thuman thutak a nuntakpih dingin ah Topa Jesu in ah hong sawlna hih munah zong i mu thei hi. Tua bangin hong sawlna ah amaute zong thuman thutak sungah ki-apin a kisiansuah nadingun thu kong ngen hi, ci. Thuman thutak sungah ki-apin kisiansuah. A Mangpau in ah consecrate kici. Consecrate cih tak ciangin ah a khiatna in ah set apart, a tuam vilvelin a kikoih cihna hi. Bang adingin a tuam vilvelin kikoih hiam cih leh, Topa ading, thuman thutak adingin ah a tuam vilvelin leitung sung, leitungah om hi napi in ah, leitung mite lakah a tuam in ah a kikhen, a kisiangthosak, a siangtho nuntakna tawh a nungta dingin ah a kituam koihte, tuate in ah amau i Khristian nuntakna leitungah khuavak bangin a tansak nadingin ah Topa in ah tuni in ah hih a nungzuipite le a thu um, ama i thu a zui eite tungah hong sawlna zong i mu thei. Tua manin ah ute naute, hih Lai Siangtho tungtawn in ah a masa pen in ah Pasian i, Topa Jesu i lunggulh penpen in ah kipumkhatna, unity hi a, a nihna ah hih leitungah i om hangin ah leitung a hi lo Pasian ahih manin leitung in zawh loh nadingin ah tua leitung en Pasian min tawh Topa Jesu Khristu i thuman thutak a zote hi nading le Topa Jesu in ah eite Pa Pasian in ah a Tapa Jesu a sawl bangin Topa Jesu in ah ei amah a thuzui mite eite hong sawl in ah leitung a zo ding, leitungah ama khuavak a tangsak ding le hih leitung nuntakna, leitung i nopsaknate panin ah kikhenkhia in ah leitung mite bang hi loin, thu um lo mite bang hi loin, thu um mite i hihna a tuam vilvel in ah eite in ah a siangthosak, thuman thutak a nungtate hi ding tuni in ah hih Lai Siangtho tungtawn in ah tha la in ah ki-ap ciat ni ci-in ah hong hanthawn ing. Nakpi takin ah lungdam hi.